the zombies are coming, you gotta run faster. If the zombies may catch you, don't say I didn't warn you. The zombies, they wanna eat my brain. The boss Choi is my friend, he's gonna hit them hard. Ay, Omar, no manches, hay un chorro de zombies por aquí. ¿Ya los viste, Irene? ¿Ya los viste, Omar? Hay que lanzarles unas semillas, pero yo veo que tú ya trajiste una planta. Sácala para que les dispare. Mira, agárrala y luego dispárales. Eso, ahora tú lánzales una semilla, Irene. Muy bien, ya les ganaron. Ahora vente, vamos a correr antes de que vengan más zombies. Corre. Ay, Omar, ya nos volvieron a atrapar los zombies. Pero tenemos a tu cactus. ¿Y puedes darnos otra semilla, otra planta? Una, dos, tres. Ay, mira, le prestaste al lanzaguisantes. Ahora lánzale tú una con este. Una, dos, tres. Ahora tú, Aileen. Órale, mira, ya les ganaron. Vénganse, vamos a festejar, órale. Hoy les ganamos, Omar, gracias a tus plantas, ¿verdad? Sí, hoy ya me llegó a mí también una tuya, ya están todas las plantas. Vamos a festejar con ellas, ¿sí? Una, dos, tres. Chócala, Omar. Ahora chócala con Aileen. Eso, muy bien. Gracias por prestarnos tus plantas, mira. Eso. Salgo a correr, pero hay seis zombies que me quieren comer. Un zombie se pone zapatos, su ropa de deportiva y a correr. El gargantuar va por su imp, lo pone en su espalda, me lo quiere aventar. El zombie lector se molestó porque de tanto ruido no lo dejan leer. Vamos a escapar de los zombies, cada vez que volteo hay más zombies. Y no puedo tomar ningún taxi, ya están muy cerca de mis pompis. El zombi con cabeza naranja de cono se tropieza siempre. El zombi bufón cruzó la calle y no vio el semáforo, que estaba en rojo ya. El último me sorprendió porque no me comió, él ya desayunó. Vamos a escapar de los zombies, cada vez que volteo hay más zombies. Y no puedo tomar ningún taxi, ya están muy cerca de mis pompis. Al amanecer salgo a correr, pero hay seis zombies que me quieren comer. Un zombie se pone zapatos, su ropa de deportiva y a correr. El gargantuar va por su imp, lo pone en su espalda, me lo quiere aventar. El zombi lector se molestó porque de tanto ruido no lo dejan leer. Vamos a escapar de los zombies, cada vez que volteo hay más zombies. Y no puedo tomar ningún taxi, ya están muy cerca de mis pompis. El zombi con cabeza naranja de cono se tropieza siempre. El zombi bufón cruzó la calle y no vio el semáforo, que estaba en rojo ya. El último me sorprendió porque no me comió, él ya desayunó. Vamos a escapar de los zombies, cada vez que volteo hay más zombies. Y no puedo tomar ningún taxi, ya están muy cerca de mis pompis. ¡Auch! ¿Me mordió? ¡Qué bonito día! Ya te diste cuenta que el sol por fin salió. ¿Qué te parece si vamos a los coches?
columpios. Sí, vamos a jugar. O al resbaladero. No. ¿Qué pasa? ¿Qué les pasa? ¿Qué tienen en la cabeza? ¿A nosotros? ¿Qué les pasa? Pero sí, vamos a los juegos, si quieren no, puedes ir con... No, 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 nada de juegos. Miren, ¿sí? Miren allá quiénes están allí. ¿Qué sí? ¿Qué sí? ¿Qué hago? Piel verde, saco café, corbata rayada, son zombies. ¡Ay! ¡Córranle por allá! ¡Ay, ay, espérate, pero no nos empujes! Oye, espérate, es que nosotros tenemos unos amigos. No, seguramente ya se los comieron los zombies. ¡Ándale, dale! No, lo que pasa es que ellos son súper inteligentes. Sí, han de estar escondidos de los zombies y no nos han visto aún. ¡Claro que no! ¡Vuelo! ¡Ahí vienen los zombies! ¡Agua, abuelo! ¡Yo lo cuido, abuelo! Se me hace que ya se le antojaron tus piernitas. ¡Ah, pues de perdido tengo carne, abuelo! ¡Abuelo! ¡Agua, abuelo! ¡Abuelo! ¡Usa! ¡Usa! ¡No, abuelo! ¡Abuelo! ¡Abuelo! ¡Yo soy un niño, abuelo! ¡Usted ya vivió! ¡Mejor cuídame usted, abuelo! ¡Por favor, abuelo! ¡Abuelo! ¡Abuelo! ¡Ya me encontré! Se me hace que ya nos despedimos aquí. ¡Un gusto conocerlo, abuelo! ¡Un gusto conocerlo, abuelo! ¡Viene el zombie! ¡Ah! ¡Más, hijo! ¡Le regalo mi carro! ¿A poco sí, abuelo? Sí, ¡pero cómo que ya nos vamos a morir, abuelo! ¡Abuelo! ¡Eso no es abuelo! ¡Abuelo, ya nos vamos a morir, abuelo! ¡Abuelo! ¡Mátense! ¡Gracias, niña! ¡Muchas gracias! ¡Cuidado! ¡Nos rescató la niña! ¡Se van a... Pero tenemos que contraatacar a esos zombies. Ya les platicamos. Pero ya les platicaste de las semillas al abuelo y a la tortuga. No. Miren, tienen que agarrar unas semillas. Agarran unas semillas. Agarran una semilla, tortuga. Espérate, es que no puedo con la concha. No, no es la concha, es la panza. Muy bien. Ahora vamos a atacarlos a los zombies. Ahí viene. ¿Ok? El último es una tortuga panzona. ¡Qué bañado! ¡Ali! ¡Ya puedo hacer cola o la semilla! ¡Porque el vuelo se la está comiendo! ¡No te la comas! ¿Cómo se hace? ¡Vamos, Alianza! ¡Aquí, mira! ¡Una, dos, tres! ¿Se acuerdan que ahorita les di unas semillas? Sí. Bueno, hay que plantarlas. No, pero plantarlas. Luego los vamos a atacar. No, ellas les van a defender. Miren, ahí les va la mía. Mira. Ahí va la mía. Ok, ahí va la mía. Una, dos, tres. ¡Pum! Eso, miren. Ahí están, nos están defendiendo. Sí. Sí. Dale. Dale. Ahí va la mía. Ya se comió la torre. ¡Pero las otras están ahí! ¡Sí! ¡Ah, ya se comió la mía! ¡Pero ahí está la mía también! ¡Dale!
¡Esa le ganó! ¡Espérense! ¡Vamos a festejar con los muchachos! ¡Uy! ¡Les ganamos a esos zombies! Ahora hay que festejar. ¿Listos? Una, dos, tres. Oigan, vamos a agradecerles a nuestros amigos de Circo en Acción, ¿verdad? Sí, gracias Aileen por ayudarnos con los zombies. Gracias Jorge, nos enseñaste a plantar muchas semillas. Y yo tengo una varita mágica. ¡Ay, qué emoción! Lo pasamos increíble. Oye Aileen, pero vamos a decirle a Mónica y a Griselda que los inviten a los niños a ir a sus piñatas. Si quieren que vayamos a su fiesta. Así es, chequen la página de nuestras redes sociales de Circo en Acción Oficial, Facebook e Instagram, y aprovechen las promociones que tenemos especialmente para ustedes. Y próximamente también en YouTube para que nos sigan, Circo en Acción Oficial. Estamos listos para ir a todas sus fiestas. ¡Sí! ¡Ganamos, sobrevivimos! Oiga, abuelo. ¿Y el carro que me prometió hace rato? ¿Cuál carro? El hace rato, en momento de tensión, me dijo que me había regalado un carro y me puso su nombre y todo. Era un chascarrillo, mijo. ¡No, hombre, abuelo! ¡Se la creyó! ¡Sí, abuelo, qué bárbaro!